Meron na sa chest. Gago, disaster kay Jojo. Nag-reply pa kanina yun sa akin. Maharot kasi eh. Ito ang madness run. Gera kung gera, magpaka dito matindi. Lahat ng malalari palawan. Mga mahihina kay pwedeng tumabi. Dahil dito puro-purong diskarte, di matadaan sa dati kong galaw. Reg boss ha, SW po reg ha. Baka di nyo alam ha. Baka isipin nyo di kayo makareg. Cheese ka na naman yun. Oy, naku naman. Paano eh? 50 seconds yun. Hindi ko mabatatir mo sa bilis. Ano, puyarang paparati yung Cupid sa'yo yan para may easy dyan. Reg agad kuya dyan ha, reg agad kuya dyan. Let's go. Pauso nyo pre ha, pauso nyo ha. Pagpasok kila agad yan. na-cancel. Minsan ko na, joke lang pang ano yun ha. 20 10 ha. May base na mo to na. Okay na tol. Ako na kami. MPS, wait lang po, base lang ako. Okay na. Ako na kami. Pa-TS niya. Yellow. Pamidor tayo, Brad. Diretso pamidor ka. Diretso agad. Guna po. May intercession pre ah. Ito pre, pag green, tulak pag green pre. Pangat to, angat sa lubang patas pre. Sa lubang patas, kaya pakalagad. Pakil po, linis, pakaliwa. Baba pre, babalik pre. Sa pinanggalingan natin. Sa tayo pa mortal, balik po. Balik agad, dito lang po, pangalawang pedestrian lang po. Pedestrian po. Rabap nito, daming kumagapang. Temit po, shaman, galaw kayo pre. Huwag po ko sa drone, temit po, okay na ba? Pa-TS. Rapas Sakura tayo, tulak Sakura, sa lubang pa Sakura, angat, diretso lang, main road, pre, diretso lang main road. Push, angat, tulo, pasag na tol. Hawak na, pakil, angat, di pa, sabay pa, midpoint na lang po, midpoint. Tulak po sa midpoint, di po, subos. Likod na, balik, pinanggalingan, likod na, balik, okay, base. Revap lang po base, sabi lang pulit pag okay lang mga tol, revap lang base. Base lang. Parang pemich lang po. Okay na tol. Ako na. Yeah, base up. Wala kami ng TS. Easy talo. Tara, green. Pag green tayo, pre, pag green. Kaya tulad tayo pa main road, pre. Angat pa main road, pre. Hindi pa main road, tulak kami sa lubong sa kartas, pre. Agay, pakil. Ano mga red lang po muna. Win na po siya, man. Win na po. Likod na. Pira po. Balik na. Pira. Balik. Likod. Okay, base. Wait lang yung talaya. Sige. Magpalit ako internet. Yeah, base po. Bigyan na ng pre. Sige. Sabi lang mo pag okay GL. na sila. Revap lang base. Kaya revap lang po base. Okay na kayo, men. Ako na partner. Green. Abante tayo pamit pre. First target po tayo pre. First target po tayo pre. First target tayo pre. First target po lagi. Pakil. Mga gilid-gilid. Papansin mo mga gilid-gilid. Lead gunner. Tutok. Subo. Sa road po. Parod pre. Pasakura side na po papuno. Angat na po papuno pre. Angat na. Prodigy na lang to. Bus na. Gilid pa. Demi. Pedestrian left side pre. Road po. Demi na lang. Okay, base. Base na. Kabulang mo base. Ang
tayo lang po base, pre. Tayo lang base. Sabi pag okay na dito, okay na dito. Base lang po, base lang po, base lang po. Harap lang po base, harap lang base, harap lang base. Okay na? Okay na kami. Tara, blue. Luneta tayo, pre. Tulak pa luneta, pre. Tulak pa luneta. Ready kayo, pre. May kasabay, ha. O, balik sa pinanggalingan. Balik po sa pinanggalingan, pre. Balik po sa pinanggalingan. Balik po sa pinanggalingan. Balik po sa pinanggalingan. Balik po, balik po sa pinanggalingan. Kaya pakil. Kaya boss po, pre. Tulak. Balik tayo, pre. Intersection na po, luneta na. Luneta po, RG, pre. Luneta po, RG, pre. Luneta po, RG. Luneta lang, pre. Luneta lang po, ah. Hold lang po dyan. Hold lang po dyan. Tara, balik pa, blue, pre. Balik pa, blue. Balik pa, blue portal. Push. Balik pa, blue portal. Push nyo. Tulak nyo. Bante na. Gilid na po. Sa metal. Sa beating side. Tiles po. Pakil. Upo tayo. Balik tayo. Luneta lang po. Reso agad pa tayo, pre. Bakit lang po. Pares na nag-revive. Reso po. O, balik pa po. Tulak sa blue. Rampage. Tulak sa blue. Blue. Bante. Tulak po sa blue. Bante. Blue portal. Pakil. O, pre. Balik po. Yan lang po. Intersection lang po. Luneta lang po. Recover. Pabula po. Rampay mo siya pa mga kapatid, pre. Rampay mo siya. Tara, baka tayo pasako na, tol. Pre. Kaya tulak nyo. Eh, putang ina mo, gago nag-wait. Kaya baba, pakil, pre. Eh, putang na nagputi, gago. Kaya baba, pre. Pabiding. Tulak po pa, pre. Bante, pasag na lang. Main road na po, sakura. Main road sakura po. Wala na, rampage. Kaliwa. Okay, hindi, nagbabag talaga yung map, pre. Okay, base po. Hindi sa double point, cool down pa yung double point, bag talaga, pre. Okay, base po. Pabulang mo base, ay pag okay na. Sa okay na, tol. Okay na kami. Wait lang yan, E50 yes. Blue. Tayo pa intersection, pagulak po pa intersection, pre. Kaya bante to na, bante, ah. Bante mo na, pre, intersection muna, meron dito intersection. Kaya bante mo na, rap. Pakal po muna, rap. Kaya bante, focus harap. Kaya diretso, paluneta, luneta sa. Tulak po luneta sa, kaya bante, bon, sa gitna. O, likod, babalik tayo luneta, pre, balik luneta, balik blue portalan side. Balik po sa blue portalan side, balik, baba, blue. Baba sa blue portal side, baba po. Pakal po, baba sa blue portal, pre. Baba, reso. Kaya Demi, pakal Demi, pre. Kaya gusto push. Baba pa blue, kita blue. Sa blue. O, kalas po. Sindigit naman po. Sindigit. Kilig nyo, pader. O, gitna na, road. Road. Okay. Yung Archer ni Mike Lurumespo, nasitan pa ni Jay Nakachempo, kaya si Waki biglang napalesgo. Bisa tayo na po. Sabi lang po rin pag okay na mga tulari, rap lang base. Hindi ko bagsak sila day, baka may remain high, nakasuporta si Will, lubos sa harapan. Sininong mag-iapos na, Okay na kami, ha. Okay na, tol. Okay na kami. Red. Red ko, kaya para tayo pa main road, pre. Bante pa main road, tol. Angat pa main road. Paluneta, diretso luneta. Okay, diretso pa luneta, tol. Pakali isang braso. Likod daw. Balik. Push nyo. Papunta. Eto, pre, pa-red ko. Tulak nyo, pre. Galingan. Paano sila? Galing pa yan. Kaliwa ka. Huwag yan mag-ilit lang. Huwag yan magpadar, pre. Nag-miss sa padar. Wala magpapadar. Nag-miss dyan. Ubusan. Angat pa, wala nagpapadar, pre. Nag-miss dyan sa padar. Huwag yan magpapadar. Gilid lang, pre. Building na po sa'yo, Jerome, Adjo Maria. Ubus pa kayo, pre. Hindi dumating yata. Manalap na kami. Manalap ka. Red. Red po. Trapit sa kasira. Tulak po. Balik po sa kasira. Kaya bante lang. O, tingin na sa likod na. Balik sa red. Balik pa ng galingan. Balik sa red. Likod po. Demi. Balik. Demi po. Likod na. Basta kasira ka. Kaya balik po. Likod. Pakil po. Likod, pre. Likod nyo. Galing red. Di pa ubos. Mali pa dyan, kuya. Oo, gusto kayo ito. Tara, red. Red po. Sabay nyo pa Apex. Kaya po tayo Apex, pre. Red po. Malilik ko na namin. Kaya pakal po. Main road. Pakal po tayo main road, pre. Kaya main road. Pakal po main road, pre. Angat po. Likod nyo, prodigy pa. Prodigy pa. Okay, Apex. Patay lang nila. Sino rin dito pa? Okay, base po. Sa Eman dito. Ay, pag okay na to, larap lang po base, ha. Request na lang, ha. Rap lang base. Okay na, tol. Okay na kami, pre.
Tara, blue. Tulak agad pa luneta muna tol ah. Okay, tulak pa muna luneta pre. Luneta pa muna tol. Luneta. Tulak pa muna luneta pre. O, dikit ako sa GD pre. Babalik pa blue. Road. Tulak sa blue. Road pa. Pakil. Baba na pa blue. Baba. Tulak pre. Sagit. Hanggang pre. Bante. Balik peso lang po sa kartel. O, balik na po likod. Balik na po lang gilingan. Nalikit na luneta na po. Luneta na po. Balik. Okay, bis. Basta pag ganun palit beso lang kaya bro. Kasi pare-pareho simple. Sarap lang po guys, sarap lang guys. Bisa. Pagbulang pa bisa, bulang. Sabi lang pala pag okay ng mga tol ah. Sana. Red. Angat tayo main road boss. Angat pa main road. Main road pa. Baba tayo mid car park. Kaliwa pre mid car park. Baba mid car park. Okay, push mid car park. Tulak. Labas dyan pre. Labas. Tulak pa mid car park. Kaya na pa. Will pa. Gilid pa. Will. O legion na lang. Legion. Tulak. Ay, putak na kami. Likod pre. Likod nyo. Okay, base. Kung palakasan ng laban ay alam nyo na ang sagot. Kung patalinuhan ng laban, alam nyo isasagot. Base. Pula mo base. Kasali na yung kicks, kasali na. Drop na base. Okay na, tol. Yellow tayo, yellow. Yellow po, backdoor pre. Likod nyo, pa backdoor po. First target tayo pre. First target po, balik pa yellow pre. Likod na, balik na pa yellow. Pakala po. Yellow side. Gibos po pa yellow side. Tulak po, gilid pre ha. Gilid na, pakipansin mga sa gilid pre ha. Pakil. Tulak. Wala nang basta. Reso agad pre, nag-reso mga shaman nila tol. Pakil po, nag-reso mga shaman pre. Nag-reso, tuloy. Ayan pa pre, base na. Okay, base. Okay, base po. Base. Pagka ganun tol, bulak kayo kagad pre kasi nag-reso lang naman yung mga yun eh. Sarap lang po base. Okay na tol. Tara, yellow po. Tara pa, sitol iskinita po. Abante agad, sitol iskinita. Okay, dyan lang pa pre ha. Tara, tulay, pasakura pre. Ngayon na po, pasakura, push. Pabukang wave kayo, diretso, mid intersection. Kaya bante po, hanggang intersection po ah. Yan, sa gitna, pabuka lagi wave pre. Diretso, tulak, hanggang intersection po, tulak, push. Puro push lagi pre, O, galing ko, kaliwa pre, kaliwa. Galing ilong, portalang, kaliwa. Left nyo. Sa may talis po, patalis. Left side na lang po, left nyo. Uy, gumilikod, okay, base. Okay, base na. Okay, pabubase. Sabi lang pala, pag okay na tala. Sarap lang po base. Ang tayo lang po base. Okay na tol. Oo na kami. Tara, blue. Takbo pa luneta pre. Okay, paluneta pre. Abanet paluneta pala. Luneta tayo pre. Luneta. Pabante luneta pre. Ito sa kaliwa pre. Sa kaliwang side pre. May padeden. Kaliwang padeden tol. Left side deden pa. Pakil. Ubos pa. Maligid na. Luneta side na po. Luneta tayo pre. Luneta. Pablo. Portal. Tulak po. Buka. Sagad road pre. Push road. Tulak. Abante. Basta. Likod na. Unleash po. Pare likod pre. Unleash. Kabila. Okay. Kenneth, ang bako mo mag-aanar doon, Kenneth ah. Base po. Sabi pag okay na tala. Takang di ka David, diretso ko sa mid. Baka na ito, laro ko lang po base. Wala. MH. Tara, green tayo, green. Okay, pamit tayo tol, pamit. Tapos sa kanan, diretso lang po. Kaya pakil pa mga gilid pre, pakil pa mga gilid. O kanan, galing yellow side pre. Sa kanan po, galing yellow side, pakil sa right, galing yellow side, pakil po. Right side, parait, kaya bante pa. Kabila naman po, kabila, tichi. Tichi na po, likod nyo. Okay, base. Kulang mo base, sabi lang po pag okay na mga tala. Harap lang. Okay, base lang po, rampe mid lang po base. Ito ka na kami. Green. Tara, pamid pa. Pamid lang po. Ito, first target tayo, price midpoint ah. Kaya pakal po agad. Kaya bandit direct side sitol. Diretso po. Daan sa mid pre, pasitol. Abante po, diretso po, pabisig pasitol. Abante na, angat na, tawid po sitol pre. Tawid na sitol. Balikid pa, babalik sa akura tol. Balik po sa akura pre, balik po sa akura. Balik po sa akura, balik po. Papuno, pakil.
pakil. Kanan pa, kapag mid, pre, kapag mid, saray. Kapag mid po, pakil, kapag mid. Right na lang, linis na lang, boost na. Sige, PR na lang po, PR, galing Sakura, pre, PR po, galing Sakura. Sige, pakil, lubos na, tapos kanan, demi na lang, demi, okay, B. Base na. Lot gago, sige, base po. Kulang po base press, sabi lang pala, pag okay na to lang, harap lang base. Base lang po, okay na tol. Try yellow, dilaw, skinita agad tol, skinita, city hall pre. City hall po, tulak yung skinita pre. Skinit yan lang po, pero pedestre lang po Tara, tulak tayo pamit pre, pasakura tol, tulak sakura, bante. Diretso po, push po, tulak po, labante, linis agad. Pakal po, get tulak po, kaliwa tol, wala ko pinapapasok yan, diretso po, sakura tol, pa main road po, bante po, intersection main road pre. Linis po, kaliwa, pag green side pre, pag green portalan, kaliwa nyo, get tulak po, pababa, pag green lane po, tulak green lane pre, tulak po green lane pre, abante, baba, pag green lane, guna po, push, tulak gitna, main road lang po, green lane lang po, baba, basta tutol, abante na po, prodigy na lang to pre, prodigy po, left nyo, patalis, okay, base po. Okay, mabuna po, base. Sabi lang ulit pag okay na. Uy, pa ako dito. Okay na kayo? Patay ako. Sabi pag okay na. 3 seconds. 1. Tara, green. Pamit po, tulak harap po, first target tayo pre, Demi, first target po, pakil po, wag yung iwanan sa amin yung mga nababypass pre, pakikil po, karnas pa pre, kiluwa angat sa road, kanan, galing right pre, gitna, syndicate lang po, syndicate po, okay, base. Okay, base po. Rewap lang po, base, sabi lang ulit pag okay na to lang. Okay, base lang. Okay na tol. Okay na. Try yellow. Tulong kayo main road po, angat main road pre, kaya pabuka po ang wave pre, pakalata. Pabuka po, game first target tayo, game pakilagad niyan pre, kaya bante, intersection, tulak intersection. First target po lagi pre, game push nyo. Hanggang portalan ng green pre, kaya kanan, kunin yung kanan pre, tapos pakaliwa pre. Kaya tulak po, right to left po, tulak sa green side pre. Tulak po sa green portalan, kaya bante nyo. Hanggang portalan po ng green, bawa sa dulo. Dulo, push po. Push po, pasig na tulo, likod, balik. Papalikod pre, pinanggalingan, palikod, balik po, okay, base. Sarap lang base. Walang base, sabi lang pala pag okay na mga tala. Base ang ba? Okay na men? Tara, blue. Palikod bidding pre, likod bidding po. O tapalikod pre, will po, gate pre, putas, pinanggalingan nyo pre, likod nyo. Napalik pa kayo pre, kaya nyo pa dyan, Kenneth, base na. Okay, harap lang po base, may gawagin yung JDA niya. Okay, harap lang po base, ay pag okay na tala. Okay na? Tara, blue. Paluneta muna tol, takbo muna luneta pre, takbo muna Loki pre. Luneta po pre, luneta pa muna linis pre, walang babalik ng blue Luneta pa muna, tulak po luneta pre, luneta mismo, push luneta mismo. Kaya patulak, sabay PR pre, sabay nyo PR, kanan, road po, balik sa blue, likod na, paikot po, likod na, pablo na, pababa na pa blue, balik. Pabalik na po, pakil, balik pa blue pre, kaya nyo pa dyan pre, base na. Gusto nyo pa yata dyan tol? Okay, base. Base po, abu base. Sabi lang po rin pag okay na mga tol, harap lang po base. Okay, base ang. Okay na kayo men?
Tra blue. Angat agad luneta pre, takbo pa luneta po, takbo natin pre. Paluneta tol, paluneta po, wala na umikot, wag na umikot-ikot pre. Kaya diretso po luneta, pakil muna Loki pre, Loki, pakil po Loki. Loki, push po, dulo, sakit luneta pre, sakit luneta, abante na. Likod na, babalik na pa blue, likod na po, pa blue. Baba po pa blue, balik na po, likod na, balik na pa blue, balik na, ibaba na, pa blue side na po. Pa blue side na, hitter na lang pa ba pre, hitter pa blue side. Gusto pa dyan rang, base na. Please na. Okay, base. Yeah, base po. Abo base. Ay, pagawa na tol ah. Tol, tra blue, paluneta pre, takbo luneta tol, abante agad, luneta pa mismo ah. Huwag yung kapanganin na sa likod yung pre, abante agad, luneta po, diretso po, ubos po, diretso pa, main road, pares portalan, tulak po, push muna, abante po, sakit po, malinis, kay kanan pa, gilid ito, dulo na lang po, dulo na lang, diretso na lang to, hitter na lang kailangan ko pre, hitter na lang po, dulo, nagreso na lang to. Unleash na to, okay, base. Pag pinapaluneta kay Toluneta lang po, walang papalag dun, sobrang takbo lang kayo, okay, base. Puti pa naman kayo, okay, base po. Sarap lang po, base. Ay, pag-awa na talaga. Okay na. Tara, green. Abana tayo pamid, pre. Abana po pamid, tol. Pamid. Diretso, pamid, pre. Push nyo, tulak pamid, pre. Tulak po, abante. Abante po. Balik na po, intersection. Balik intersection, likod nyo, balik po, pinanggalingan, likod na. Balik po, pre, likod po, PR, balik po, likod nyo, paring likod. Kaya pa dyan, pre, wala na. Base po, pabubase. Okay, rewap lang base. Ay, pag-okay na kayo, wala pa bulang base, ah. Okay, base. Tara, green. Tulak pamid, pre, bante po, pamid first target tayo lagi, pre. Okay, tulak po, abana nyo, sa kanan, push nyo, pre, meron sa kanan, okay, bante po, pamid na. Kanan, tol, pamid na, tulak pamid, kalawa. Okay, push nyo, sa Sakura side. Tulak po sa Sakura side, pre. Tulak po sa Sakura, pre. Okay, push to. Pusa po, puno po. Papuno po. Kontra nga tayo, pre, pasitol, diretso, pre. Sitol po, open map po, pasitol agad to, sitol po, banda agad to, reback dito, sitol lang po, ah. Hold lang po dyan, hold lang dyan, pre, hold lang dyan, ah. Hold lang po dyan. Pabaktor nga tayo, pre, punta nga likod, pre. Pabaktor po. Tulak tayo pa yellow, pre, tulak pa yellow, ngayon po, tulak pa yellow, pre. Tulak pa yellow, bande yellow. O kartes naman, saban yung kartes, pre, katawin nyo, tulak po kartes, pre, abante, gilid na lang po, gilid pa. Gilid po, pakil po, gilid, pre, gilid lang, pakil po, gilid, okay, base. Base po. Okay, pabubase, sarap lang, base. Sabi lang po, pag-okay na ito lang, hold lang po. Okay na kayo, men. Okay na. Tara, green po. Tara nga tayo pamid po. Papamid. Pakil nyo na ito, pre. Bandi pamid, pre. Sa lubong nga pamid, pre. Kaya tulak po. Push nyo. Tulak agad, huwag yung ibaypas, pre. Sige, basag. Bandi po, kaliwa na lang po. Left side na lang po. Talis na lang po, pre. Patalis. Nagreso na yung mga tula. Okay, base. Wait kami dito. Base po, pabubase, pre, Sabi lang mo pag-okay na ito, larap lang base. Okay, base up po. Okay na ito, Ali. Okay na. Base up po, ah. Tara, green. Tulak tayo pag green, pre. Tulak pamid, pre. Papamid, angat pamid. Wala, first target po tayo, ah. Kaya bande po, linis agad. Pakil po, kaya diretso. Pasakura na po, pasakura side na po. Tulak pa, pasakura. Angat, pasakura, pre. Hitter lang kailangan ko, pre. Hitter po, kailangan ko, pre. Hitter. Hitter po. Travel tayo, balik po. Angat tayo pa, blue side, pre. Angat tayo, dito, pre, paluneta. Angat paluneta. Angat agad, luneta po. Luneta po, diretso luneta, pre. Luneta to lang. Luneta, hindi car park, pre. Luneta po. Please. Hold lang po dito, pre. Hold lang po. Diyan lang po. Pasalabang pa blue, tulak pa blue, pre. Tulak pa blue, portalan, pre. Pa blue portalan, tulak po. Abante, pa blue portalan po. Push.
pre, sabay nyo Apex. Apex na po, Apex. Kaliwa, palit. Rosa, gitna po. Kaya parod, pre, Puti sa kasi nyo doon. Push nyo. Kartas mo, pre, kartas pa. Sabay nyo, okay, peace. Pabis. Kaya rap lang pabis. Sabi lang ulit pag okay na ulit. Papatay ko lang. Okay na kami. Okay, base. Tara, green. Tara, torta pa intersection pa mid pre. Tara, torta tayo. Mid pa. Ito, linis mid. Kaya diretso hanggang bidding side. Puso pre, sa kanan meron to lang. Pakil po sa kanan, pre, pakil sa kanan. Ito lang niya pre, abandon niya. Pakil pa, putang ng bagel mo. Para sa otol. O, tara tayo, Sakura po, angat tayo pa, Luneta pre. Ito, pamid, sa kanan, galing mid pre. Galing mid pre. Right. Push nyo, prodigy pre. Kaya paano nyo sa gilid, pakit tulak po. Tulak po. Kaya paano, puso, pakil. Gilid na lang po, tidi na lang po, tidi na lang to lahat, tidi na lang po yan ah. Tidi na lang po, Rosay, likod yung mid, likod, okay, base. Iba ang dating kapag namumuro na ang astig. Takain nyo magigibain, mananatili pa ring astig. Sarap lang po. Okay, sabi lang po pag okay na ito lang. Sarap lang base. Mag-miss ko. Okay na ito. Okay na kami. Green. Kaya nga tayo pamit. Basta ako kayo magpapadara pre. Patay nyo na yung fuck pre. Kaya bande pa mid. No, na bande pa mid. Push nyo hanggang si Tol po. Tulak po, abande po hanggang si Tol. Tulak, abande, buon. O, babalik tayo pala nito, balik na po, likod, balik. Likod nyo pre, likod nyo, galing nyo, portalan, likod po, balik. Okay, base. Okay, base po. Yan, tahan base ang pa. Sarap lang po, base. Hindi tayo pagawa na ito lang. Check isa. Okay na. Green. Kaya nga tayo pa intersection po. Kaya bante pa. Balik sa green pre. Likod nyo meron. Balik sa green pre. Likod nyo. Likod pre. Likod. Tama naman tayo. May pump. Swerte. Okay, base, saya. Di kami kayang harangan, lalo na sa ganito na larangan. Kahit sino pa yung makalaban, matik na tensyon na Okay, lang base ang po. Sarap lang base. Kaya pag okay ito, wala pa base. Kaya rapin ito po. Okay na kayo, men. Okay na. Sa green. Angat pamit. Wala ko pamit, pre. Pakalat po lagi with pre. Pabuka. First target po tayo, pre. Gana, pre. Huwag po makipag-agawan sa front. Gana, pre. Huwag po makipag-agawan, pre. Ang daming naiiwan sa likod. Wala na. Pasakura na to. Pasakura na pag-work ng Sakura, pre. Sakura. Pati na po Sakura side po. Gitna. Okay, base. lahat ng player amazing. Sunog sa galawan na blazing. Lahat tupak when we came in. May rock po, base. Sabi pag okay na kito lang. Walang base. Okay na tol. 1. Base lang po. Okay na. Okay na pre. Okay na. Wait lang po, base. Tara, blue. Pasok agad karpag, pre. Karpag, iskilit na kanan niya, pre. Karpag agad na. Karpag po agad, pre. Tulak agad karpag, pre. Pasok agad. Pre. Pasok po agad. Likod na. Tapan na likod, pre. Likod na. Putas na. Likod. Tapan, putas, pre. Likod na. Pusto. Likod. Balik. Push, pre. Pier pa. Alis na lang po sa pier, pre. Alis lang. Push. Left nyo, gitna pa. Kaya niya ba dyan, pre? Base na. Base na. Okay, base. Yeah, rep up po, base. Sabi lang po pag ako nagkita lang. Okay na kami. Tara, green tayo, green. Green po. Angat tayo, pamit, pre. Angat pamit. Pamit tayo, pre. Tulak pamit. Umusap mo sa TDP. Umus mo na TDP. Tapos balik sa green, pre. Balik sa green. Pabalik po sa green. Likod na. Babalik sa green. Likod na po. Likod. Road na lang, pre. Parud. Legion pa. Legion po, galing green. Legion. Okay, base. Yeah, naman po, base. Sarap. Sabi lang pa pag-okay na ito.
Wait lang, patay dalawa kami. 5 seconds. Tol, wala sa'yo pag-okay. Okay, base lang. One. Okay na tayo. Okay, base lang, pre. Okay na kami. Yellow. Tayo pa main road, pre. Tayo pa main road. Main road. May likod ah. Iangat mo. Oh, likod daw. Balik ko. Likod. Tulak mo, pre. Sabay nyo, spray. Ibaba mo ba, sabay nyo, spray. Tulak mo. Kapag sito, kita road. Patulong sa aming road, spray. Reso po. Reso agad siya, reso po. Dulo. Gilid kapag, pre. Kapag agad. Please, dikit agad sa kapag. Dikit po. O, galing sa portalan, pre. Likod nyo, galing sa portalan. Balik po. Galing sa portalan, pre. Push nyo. Abante. Push nyo. Kabila na po. Rampage na po. Push tulo po. Rampage na po. Left. Gitna. Okay, base. Wala ka na papatay yata kay Elit ah. Okay, base po. Rep po, base. Kaya pag-okay na ito lang. Okay na kayo, men. Hindi pa, wait lang. Kaya pag-okay na. Okay na. Try yellow. Diretso kapag cross area kanina. Tulak po, pre. Kapag cross area kanina, tulak po agad, pre. Abante. Bawang dulo. Dulo po kapag, pre. Wheel po agad siya, man. Wheel lang po na wheel, pre. Wheel lang po na wheel. Open sa likod ko, pre. Likod na. Likod po. Balik po sa portalan. Sagad niyo, pre. Hanggang pa backdoor. Diretso pa backdoor, tol. Diretso. Hanggang siya pa backdoor. Diretso po. Hanggang likod feeling. Push yung tuwita mo. Diyan ka na. Abante. Balik tayo, pre. Backdoor po. Abante rito, tol. Sinulit kayo. Abante po. Atras pa rito. Pero ba po? Ito kabilang side, tol. Pasitol, pre. Kabilang side. So, ginawat yan. O, dyan lang po, pre. Walang layo, pre. Dyan lang po. Likod nyo, pre. Likod nyo, tol. Meron likod, pre. Yung mga amigos, pre. Okay na, forma. Reso. Kahit di ka party, reso po. O, dyan lang po, tol. Hold lang dyan. Tara, sitol tayo. Sitol na, tol. Tapos dyan pa, sitol. Sitol po. Tara, tol, tayo mid. Tara, tulak mid po. Tara, pamid. Diretso pa mid, pre. Kaya push pa intersection. Tulak yung intersection, pre. Abante. Mga taga, tol. First target po. Baba sa kaliwa, tol. Main road. Pa-blue portalan. Ay, pa-yellow portalan. Okay, baba. Linis po. Patalis na lang. Patalis po. Okay, boss. Likod na. Galing sa akura. Likod na. Balik. Okay, base. Ay, umatak nun ah. Base po. Dabak po, base. Sabi lang po pag-okay na mga tala. Step by isa. Okay na kami. Okay na, tara, blue. Pasok kapag, pre. Kapag po. Blue kapag, pre. Kapag po. Pasok kapag, pre. Kapag lang po. Kapag yung likod niya. Tara, labas pamit, pre. pre. Pa-intersection, pre. Baba. Pa-intersection. Linis ka, tol. First target tayo. Linis. Baba, road. Kita. Gago, tutuwang ko yung ini. Tulak pa, pre. Kanan. Pag-green. Kanan, pre. Kanan. Pag-green. Portal, pre. Right. Lalabasag na. Road na lang po. Intersection road po. Intersection road na lang po. Road po. Intersection road na lang po, pre. Intersection road po. Pakil. Upos. Paikot po na, pre. Mid pa. Sakura. Unleash. Mid Sakura po. Upos po to. Sakura, tol. Sakura. Tulak po, Sakura. Abante. Papuno. Angat. Okay. Tangin na. Kailan. Anyari sa'yo, boy. Hindi na. Sigaw kahit isa. Okay, base po. No, nakita. Harap lang po, base. Sa'yo pag-gawa na pa. Mag-BA ka lang dyan. Okay na, tol. Okay na. Tara, green. Malawag na dead end tayo, tol, ha. Malawag na dead end po. Angat agad sa malawag na dead end. Sakit po, dulo agad. Tulak po agad, pre. Tulak po agad. Get pakalagay. Pakil. Likod na. Parang na po. Papalikod, pre. Pedestrian. Balik po. Papalikod, pedestrian. Silases pa. Wheel lang po. Mag-rig na. Hit nyo. Bisa ka, pre. Ubos. Kilid. Kabla. Epic sa po, tol, ha. Sabay nyo. Okay, base po. Ay, nabenta na yun. Sabulang mo, base. Kaya pag-okay na, tol. Harap lang po, base. Okay na, men. Okay na kami.
Green. Balik ulit sa dulo, pre. Balik ulit sa dulo, maluwag, pre. Push pocket, pre. Push pocket, tol. Push pocket. Abante po. Linis agad, tol. Linis po. Wag, abante dulo. Dulo lang, tol. Dulo lang. O, dikit na po. Loki naman. Balik po sa Loki, pre. Dikit, Loki. Balik likod. Dikit na. Sa kanya, Apex, pre. Apex na po. Apex pa. Okay, base. Alam mo, timing nyo lang. Okay, base po. Kaya rap lang po, base. Sabi lang ba magawa na ito lang. Ipabulang ko base. Kaya lang po base. Okay na, men. Okay na. Trap blue. Okay, pakarpag agad, pre. Carpet blue po. Carpet blue, pre. Meron kayo isang peraso sa gilid nyo ba? Makata kayo. Carpet blue po, pre. Carpet blue lang po. Please get it. Tara, pamit, pre. Pamit. Kanan tayo, pre, ha. Okay, kanan, pre. Kanan. Pag-green portalan, pre. Pag-green portalan po. Pag-green portalan po. Tulak nyo, pre. Dulo. Bawang sa dulo, pre. Tulak po, dulo. Totoo sa maluwag ko sa may building, pre, oh. Kaya banin nyo. Ubos. Travel na pamit, pre. Babalik na pamit. Ito sa maluwag intersection, tol. Maluwag intersection po. Pakil. Oh, travel na, balik green. Balik green, oh. Apante, kalas. TH. TH po. Okay, pakil. TH po. Sa road na lang kita, pre. Sa maluwag na dead end, tol, ha. Pa-dead na lang po. Padeden. Kaya niya pa dyan. Kenneth, wala na. Kaya base. Ano? Kaya base po. Kaya base ako. Rebap lang po, base. Sabi lang ulit pag okay naman. Pabulang base. Okay, sabi lang pag okay na. Okay na. Patay pa isa. Blue. Pakapag, pre. Kapag po. Okay, kapag lang po, ha. O, likod nyo daw. Meron ba? Likod, pre. Tapal sa midpoint. Tapal. Huwag yung salubungan, pre. Huwag yung salubungan po, tipe, pre. Pag sinasalubungan nyo. O, balik kapag, pre. Tapal lang po, tol. Huwag yung salubungan, pre. So, tulak nyo na nga, pre. Banin nyo na. Abante na. Pakil. O, tara, balik agad, balik po agad, pre. Balik po agad sa kapag, balik agad. Balik po agad, tol. Balik po. Please, kapag agad, tol. Kapag. Hindi nyo kailangan sa lubong nyo yan, pre. Pag di pumusyon nyo, dito lang kayo sa kapag, pre. Okay, kapag lang po, tol. Kapag lang po. Hold lang po, kapag, pre. Pati. O, tapal po, tapos, pre. Tapal ulit. Likod nyo, tapal. Ginatapalan nyo, pre. Git po, ubos. Will po gitna, ubos. Okay, will po gitna, pa will. O, walang alabas, pre. Kapag lang po ulit. Atras ulit. O, tapal po ulit. Demi naman. Demi. Filter po. O, pakulit. Pak na. Matudukot lang kayo dyan. Pak po. Huwag yung pilitin, pre. Pak na po. Kapag lang po. Okay, kapag lang po. Pinapatras sa kayo ng kapag, pre. Kapag po. Atras pagod kapag, pre. Babalik project dyan, pre, ha. Kapag lang po, ha. Kapag lang, pre, ha. Wala. Hard time pamit, pre. Dito na po. Harap pamit, pre. Samit. Galing samit, pre. Harap pamit. Audition. Tumaba. Push nyo. Tulak ko pamit, pre. Pamit. Abante. Kanan. Right po. Right. Alish pa po. Alish lang. Okay, base. Alerto kayo lagi, pre. Pag ganun, filteran lang po, pre. Di nyo kailangan i-push. Okay, base po. Okay, ano ba plan base? Sa'yo pag okay na to, na. Okay na kami. Blue up lang po, ha. Tapak lang, ha. Tapak agad, bilis. Para walang naiwan. Tapak agad. Tapak, gilo. Tapak. Drop out, tol. Kapag po. Abante agad, kapag. Abante agad, tol. Linis po. Papamit na. Papamit. Palikod, balik sa kapag, pre. Balik po sa kapag, pre. Pakalpin kapag, pre. Pakilo. Nahat ako. O, kapag lang po. Galing mid. Harap sa kanan, pre. Road po. Galing mid. Push nyo. Galing mid. Tulak. Abante na po. Galing mid. Tulak po. Putang, ano mo, may unleash pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, rewap lang po, base. Sabi lang ba pag-gawa ng kito na, rewap lang base. Okay na kayo, men. Okay na kami. Ay, dalawa pa. Tapak agad habang nag-set. Tapak agad habang nag-set. Tapak. Pasok pa. Blue kapag agad, pre. Kapag. Abante kapag, pre. Baka makatpakay ng ulit siya. Kapag po. Tol. Kapag agad. Kapag. Likod nyo. Tapal na po. Likod, pre. Tapal. Ubus. Tapal. Likod po.
Carpac lang ba, pre? Meron pa yan, ha? Meron pa yan, pre. Audition yan. Walang laluwa, pre. Walang laluwa, tol. Wala akong laluwa. Carpac lang ba, tol? Pacheck ako sa mid, ha? Pacheck ako sa mid, pre. Walang ba po siya? Yan lang, pre. Carpac lang ba? Patay ako. Carpac lang ba, pre? Carpac lang po. Okay na? Tara, pamid tayo. Pamid na po. Tara, tayo pamid, pre. Papamid. Okay, pakanan, pre. Pakanan. Pag-green yata. Pag-green, pre. Sa lubong sa alish, pre. Pag-green, sa lubong sa alish, pre. Kala nyo, ginaunahan natin, pre. Gitulak po, tol. Dulo. Tulak dulo, pre. Dulo. Bandi na dulo. Baon na po. Dulo, pre. Push. Sagit po. Reso. Kahit di ka party, reso po. Reba po. Emish yung kicks, pre. Okay na, tol. Tara, pang Sakura. Tara, tayo, tara. Sakura po. Park ng likod ah. Sakura. O, tara, balik. Likod na. Balik po. Balik likod, pre. Balik likod. Balik po. Push nyo. Apangan ito, labante. Road na lang. Tulak po, dulo, pre. Dulo po, para di nakapag-reso, pre. Reba po. Green. Reba po. Pabupo. Dito lang mo, pre. Dito lang po. Okay na, tol. Tara, pamit na. Tara, tayo pamit. Tulak tayo pamit, pre. Diretso tayo sitol, pre. Kaya ito, pre, carpag mid, sa kaliwa nyo, pre, carpag mid po, abante carpag mid, pre, tara, angat tayo pagputos, pre, angat po, palit portalan, pre, push nyo, palit portalan, angat, angat po, palit portalan, abante, tulo, oh, likod na, jacket, tumingin sa likod, balik, pre, balik na po, pre, galing, likod na, mid carpag po, balik po sa mid carpag, mid carpag po, gibos, tubos, push, pre, likod na, road po, balik sa right side, pre, road po, galing luneta side, pre, para luneta road, agi, abanin nyo, abanin po, okay, base po, tapos supot yung kuki, okay, base po, Pause lang. okay, lagnat, okay, base po, Harap base, sa'yo pag-okay na tala, okay, harap base, ngayon, ano ka na naman, okay na, tol. Okay na. Tara, blue. Tula tayo, luneta, pre. Luneta agad. Tulak, luneta. Luneta po, okay, diretso, pre. Push road. Ito kanan, pre. Kita ng building, pre. Okay, baba pamit. Tapos kaliwa, pre. Kaliwa. Balik tayo, pre. Mid carpet po. Angat ulit, pre. Kaliwa, mid carpet po. Putas, pre. Mid carpet putas. Patagamit niya. Push po. Likod po. Likod na lang, pre. Likod na lang galing. Balik po. Pinanggalingan. Likod. Paano likod? Okay, base. Okay, harap pa lang base. Sabi lang ba pag-okay na kayo, tol, Okay na, boy. Patay pa, isa pa. Wait. Okay, base. Okay na. Okay na kayo? Okay na kami. Wait lang, Pati ko, okay na. Tara, green. Tulak pa pamid, pre. Tulak pamid, pre. First target po. Okay, pakal first target tayo, pre. Okay, tulak hanggang Sakura. Tulak pa Sakura. Abani Sakura po. Tulak pa Sakura, pre. Abani. Hanggang sitol po. Okay, push. Angat na tol. Pasitol. Diretso hanggang mid kapag. Hanggang mid kapag. Abani na. Pamid. Tulak pamid, pre. Abani pa pamid, pre. Pamid, pre. Okay, bante. Gusto. Linis po. Likod pa. Ano, intersection, pre. Intersection po. Linis po, intersection, pre. Likod nyo. Paling likod, pre. Okay, base. Yeah, base po. Reba pa lang mo, base. Sabi lang mo pag okay naman. Ay pa kayo da. Base po. Okay na. Okay na kanya. Okay na kami, pre. DC daw, pre. Pwede na ulit sa DC. Tara, green. Takbo muna sa malawag, pre. Takbo muna sa malawag, tol. Takbo po muna sa malawag, pre. Takbo muna sa malawag na dead end. Oh, hita po, gilid, pre. Katabi. Pakil po, first target tayo. Okay, baba portalan. Baba, linis po. Kabilang portalan pa, kabilang dulo, pre. Sa dulo, sa masigib. Tulak po sa malawag, pre. Building side. Building side po, dito lang po. Building side lang po, pre. O, epic, katabi. Hit na po. Pwede na po, hit, pre. Pahit na po. Okay, bati na. Wala na po. Parod na lang po. Supos. Parod. Abante, parod, pre. Road po. TG na lang. TG na lang po. Harap nyo. Okay, base.
Okay na kami ha. Okay na pati. Eh, pag ako na tala, pag bulang po base, bulang base. Okay na, tol. Green. Tulak kami, pre. Papamit, pre. Tulak kami. Abante, pamit, pre. Pakalawa. Lagi, bus. Malikot na, gago. Meron pa, luneta side, pre. Luneta side. Ipit na, palitan na po. Okay, base. Sabi lang ulit pag-gawa na to, remap ng base. Isa po. Oo na kayo, men. Okay na kami. Last 2 clash pa yan, no? Red. Angat main road po. Pa-main road tayo, pre. Okay, diretso tayo paluneta, tol. Diretso po paluneta, tol. Luneta po. Luneta lang po. Tara, baba kaliwa, pre. Baba sa kaliwa, tol. Pa-main intersection na po. Ubos po. Baba, pre. Gilinis, kilawa ka na po. Okay, tulak po baba. Linis po. Okay, tulak po. Labante na. Basta ito. Linis po. Wheel po siya. Mag-resume lang po mga dito. Reso wheel lang po. Okay, ubos. Wala na. Galing green, pre. Kanan. Kanan na po. Galing green, pre. Right. Galing baba. Galing ilaw. Drake lang po. Sarapin po. Pakipush. Prodigy lang po. Pasat pa to. Okay, reso wheel lang po. Bante po siya. Tayo Maria. Gitna po. Pakil. Tuloy. Kaya pa dyan, pre. Base na. Okay, base na. Last clash tayo, pre. Okay, base po. Last clash po. Rampage po. Rampage siya po. Rampage siya po. Pagkabangan, tol. Rampage siya po. Okay, wait lang po. Okay na, tol. Tara, green. Rekta pamit, pre. Green po. Tulak pamit. Abante na po. Pamit, tol. Pamit. Tulak pamit, pre. Abante pamit, pre. Pasakura. Linis Sakura, tol. Sakura. Linis pa rin sa push. Okay, papuno. Tulak papuno, pre. Abante. Nice, ito. Yes.